nüüd on olukord siis selline, et olen äppis õige kontoga sees. Ja selleks, et alustada tunni tegemist, vajutan siit New Meeting. Ekraanile hüppab kast, kus on siis kirjas link meet.google.com ja selle tunni kood. Kui lapsed tulevad telefoniga tundi, piisab siis neile sellest osast, ja kui nad tulevad arvuti kaudu lingiga, siis on neil kõike vaja, ja kui arvutisse ka app tõmmata, siis ilmselt piisab ka ainult sellest. Aga lähen edasi. Praegult paneme siit kinni ja seda infot tuleb siis jagada lastega kas e-kooli kaudu või kuidagi teisiti. Vaikimisi on äppis käivitatud nüüd siis esikaamera, ehk siis enda poole jääv kaamera. Nii. Näitab mind ennast. Ja panen tagasi. Ja kui on tahtmine kasutada tagakaamerat, siis toon näpuga nupud välja ja võtan siit ülevalt kolm täppi lahti. Ja nüüd tekib menü, kus on switch kaamera. Vajutan sinna. Nüüd lülitatakse ümber tagumise kaamera peale ja näitab siis seda, mis jääb minu tahvel arvuti taha. Ehk siis olen praegu arvuti klassis. Nii. Ja kui nüüd tulen tagasi. Kui nüüd lülitan kaamera tagasi, näitab jälle lakke, sest tahvel arvuti on laua peal. Ja nii nagu lauaarvutis on ka võimalik oma ekraani äppe näidata. Ja selleks võtan jälle nupud lahti ja vajutan siia. Selle jaoks on nüüd present screen koht olemas. Näitun noolega ka. Present screen. Ja öeldakse, et inimesed näevad kõike, mida sa siin siis näitad. Alustan näitamist. Ja selleks, et nüüd midagi näidata, tulebki minna oma ekraanile. Ja võtan lahti kalkulaatori. 35. 120. Et selle koha peal töötahvel arvutiga on nii, nagu ta kogu aeg on. Nüüd tuleb ettevaatlik olla, et miiti ära ei viska. Ja tulen nüüd siia tagasi. Ja kui tulen tagasi, siis ongi välja lülitatud ekraani näitamise tegevus. Nii nagu lauaarvutis on ka siin olemas siis suhtlemise võimalus tekstiga ehk chat. Ja paneme siis, ütleme lihtsalt tere. Ja kõik näevad seda loomulikult. Kui ma tahan seda chati kogu aeg näha, siis ta võiks ollagi siin kõrval. Et lapsed saaksid siis kirjalikult küsimusi küsida. Need ongi põhivõimalused. Mida Meetis on võimalik kasutada.